Tere tulemast taas minu matemaatikaülesannete videoblogisse. Minu nimi on Jan ja mulle meeldivad ilusad matemaatikaülesanded. Ma olen oma blogisse juba paar ülesannet kuupide kohta teinud, aga kuna kuup on nii huvitav ja mitmekülgne geomeetriline keha, siis tuleb ka seekordne ülesanne just kuubi kohta. Olgu meil siis antud üks kuup ühikulise servapikkusega, no näiteks üks detsimeeter ja olgu meil antud üks paperileht või salfrätik või mis iganes teil siis parajasti näiteks kodus juhtub olema, millega te katsetada tahate, mille servapikkus on kolm korda suurem kui sellel kuubil. Nii et näiteks kui kuubi servapikkus oli siis üks detsimeeter, siis selle salfräti või paperilehe servapikkus olgu 3 detsimeetrit. Ja küsimus on väga lihtne. Kas seda 1 korda 1 korda 1 kuupi saab mässida sellesse 3 korda 3 paperisse? Ja loomulikult tingimus on siis see, et seda paperilehte ei tohi kõikki lõigata, vaid et see mässine peab siis toimuma tervesse sellesse paverilehesse. Ütlen teile vihjaks kaasa nii palju, et seda ülesannet on lihtsam lahendada, kui te tõesti otsite välja mõne kuubiku ja lõikate paverist välja sellise 3x3 lehetükki ja proovite seda kuupi sinna sisse mässida ja siis te saate natukene aimu, kas ja kuidas selline mässimine võimalik peaks olema. Kui te ütlete, et see mässimine on võimalik, siis loomulikult te peate esitama selle mässimise võimaluse. Ja kui te ütlete, et see ei ole võimalik, siis on ülesande õigeks lahenduseks põhjendus, miks see võimalik ei ole. Lahendame siis seda ülesannet natukene oma ette. Pange see video natukeseks seisma ja kui olete midagi välja mõelnud või kui tahate väikest vihjet, siis pange see video jälle käima. Head nuputamist teile! Ja tere tulemast tagasi! Ma loodan, et te saite natukene mõtiskelda selle ülesande üle ja et teil on ka see lahendus ehk juba käes. Aga kui ei ole, siis ma annan teile mõned vihjad. No, kõigepealt on selge, et see ülesanne on samaväärne ülesandega, kus me peame kuubi pinnalaotuse mahutama ära selle 3x3 paveri lehe peale ja kui me mõtleme näiteks niisuguse standardse pinnalaotuse peale, nii kui teda tavaliselt esitatakse, siis me avastame, et see ei taha mitte kuidagi moodi siia 3x3 paveri lehe peale ära mahtuda. See pinnalaotus ei ole ainuke võimalik ja kui te proovite veel mõnega, siis tõenäoliselt avastate te, et ka nii mõnedki teised pinnalaotused ei mahu siia selle 3x3 ruudu peal ära. Või kui te siis proovite niipidi, et võtate näiteks kuubi, panete selle siia keskele ja hakkate seda paperit siia ümber voltima, siis te avastate, et see osa läheb siis ühe külgtahu peale, see osa läheb teise külgtahu peale, siit läheb siis kolmanda külgtahu peale, siit neljanda külgtahu peale, ja see ülemine tahk, kui me siit nüüd ülevalt vaates vaatame, selle katmiseks saab siis kasutada põhimõtteliselt ühte nurgakest siit ja ühte nurgakest siit ja nurgakest siit ja nurgakest siit. Ja kuidas te ka ei üritaks niimoodi asetatud kuubile paperit ümber mässida, te avastate, et siit keskelt jääb natukene ülemisest tahust katmata. Nii et meil on tarvis see kuup paigutada siia kuidagi teistmoodi. Ja see on nüüd jälle niisugune kastist välja mõtlemise koht, mida on lihtsam teha siis, kui teil on tõesti üks kuup ja paverileht käepärast. Kui teil ei ole, eks siis proovige niisama mõelda ja joonistada, et kas selline kuubi asetus siia lehe peale on ainukene võimalik või saab seda kuupi veel kuidagi moodi paperi peale panna. Paneme siis selle video veel natukeseks kinni
ja katsuge veel nuputada. Ja kui olete midagi välja mõelnud, siis pange see video jälle käima. Nii et kohtume teiega mõne hetke pärast. Ja tere tulemast jälle tagasi. Ma loodan, et minu viimasest vihjest oli teile abi. Ja selle üles on õige vastus on, et tõepoolest selline mässimine on võimalik. Ehk siis kubil on olemas pinnalaotus, mille saab selle 3x3x3 ruudu sisse ära mahutada. Aga selle pinnalaotuse trikk on siis see, et see õhitahk ei tohi olla paralleelne selle paberilehe külgedega, vaid just vastupidi, me peame selle põhja keerama niimoodi 45 graadise nurga alla. Ja siis jääb meil siia veel üle nende külgtahkude jagu. Nii, joonistame siis need külgtahud ka siia ära. Me pärast veendume ka selles, et nad tõepoolest mahuvad siia kõik ära. Nii. Ja nüüd jääb siis küsimus, et kuidas ja kas me saame ära katta selle pealmise tahu. Ja osutub, et selle pealmise tahu me saame jagada niimoodi neljaks kolmnurgaks, mis kõik parajasti katavad ära ühe veerandi siis sellest ülemisest tahust. Ja niimoodi saame me täpselt selle ülemise tahu ära kaetud. No, küsimus on veel, et kas selline pinnalaotus tõepoolest mahub siia 3x3x3 paperi sisse. Anname siis ka range matemaatilise põhjenduse. No, kui me loeme kokku selle pinnalaotuse diagonaali siit, siis me näeme, et see on täpselt neli ühikut. No, siit tuleb meil kolm ühikut ja nendest kahest siit tuleb siis veel täpselt üks ühik kokku. Nii et põhimõtteliselt on küsimus selles, kas 3x3 paperi peale saab ära mahutada niisuguse kujundi, mille diagonaal on neli ühikut. Ehk siis, kas selle 3x3 ruudu diagonaal on pikem kui neli ühikut. Ja siin tuleb meile appi Pythagorase teoreem, mis ütleb, et selle diagonaali pikkus d on arvutatav niisugusest seosest. Selle d ruut on siis, selle d ruut on no, vaatame seda, kui antud täisnurkse kolmnurga hüpotenuusi. Ja selle hüpotenuusi ruut on siis kaatetite ruutude summa. Kaatetid on vastavalt 3 ja 3. Seega selle diagonaali ruut vastab niisugusele võrdusele, 3 ruudus plus 3 ruudus on D ruudus. Ja meil on tarvis veenduda, et see diagonaal on pikem kui 4. Noh, ehk siis selles, et selle diagonaali ruut on pikem kui 4 ruut, ehk 16. Teisalt, kui me arvutame 3 ruudus plus 3 ruudus, siis me saame 9 plus 9, mis on 18. Ja 18 tõepoolest on rohkem kui 16. Ja tõepoolest see diagonaal siin on pikem kui 4. Kui te tahate selle diagonaali täpselt väärtust, siis see on 3 korda ruutjur 2. Ja kui te tuletate meelde, mis on ruutjur 2 ligikaudne väärtus, siis ruutjur 2 on natukene rohkem kui 1,4. Nii et 3 korda ruutjur 2 on natukene rohkem kui 3 korda 1,4, mis omakorda on 4,2, mis jällegi on täpselt parasjagu suurem kui 4. Nii et tõepoolest see pinnalaotus mahub siia 3 korda 3 ruudu sisse ära. Ma loodan, et teile meeldis see ülesanne, et teil oli huvitav pusimine. Tänan teid kuulamast ja ootan teid tagasi järgmiste ülesannete juurde. Head nägemist!